Iustus es, Domine, et rectum iudicium tuum. Fac cum servo tuo secundum misericordiam tuam. Beati immaculati in via, qui ambulant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.